Wel, mae yna gerbydau wedi cael caniatad i ddod mewn i'r prif gylch, ond nid rhai modern mae honynt fel y gwelwch chi, ond y rhai Masnach Ysgafn, achos dyma chi gystadleuaeth ddifyr iawn i'r rheini sydd yn edrych arno fe, sef ymddangosiad Masnach Ysgafn gyrru yw'r gystadleuaeth yma, ac cwbl bach ohonyn nhw wedi cymryd rhan yn y gystadleuaeth yma, ac yn edrych yn ddifyr iawn, ac unwaith eto fel yr cystadleuaeth i'r cyfrwy Inti yn rhoi caniatad i ni fynd yn ôl mewn hanes mewn gwirionedd ac edrych ar ddarn o'r gorffennol. Ac Rob, fel wedwch chi wrthai cyn bod ni'n dechrau yn gwaith fan hyn, mae'r cliw yn cerbyd. Y cliw yn y cerbyd, y cliw yn y cart, yna fe ddwedes i'n fe? Ie. Ie, wir, a ni'n gallu gweld pan gewn ni olwg mae'r cart i gyd, mae'r cerbyd i gyd, Mae'r ar y peint, ti'n gallu gweld beth maen nhw'n gwerthu, mae cigydd, mae... Gawn ni weld nawr. Ffrwythau popeth yn dyfe, ie. A beth yn union fydden nhw'n edrych amdano fe fan hyn yn y gystadleuaeth te? Wel eto, mae cyflwr y cerbyd yn reit bwysig. Mae rhaid bod y ceffyl hefyd yn ddigon cryf i dynnu'r cerbyd, a mae rhaid ystyried hefyd be fydde'r cerbyd hyn yn tynnu. Pe bydde bethau fel ffrwythau bydden nhw'n eitha ysgon, felly o bosib dim rhaid i'r ceffyl fod mor gryf â hynny, ond pe bydde'n llath, llefrith, enghraifft, bydde rhaid i'r ceffyl fod yn reit gryf. Ambell i'r bryd Shire fan hyn? Bosib bod y Shire ei hunan ddim yn cysadlu, ond y teip cryf, y cob, bosib y cobyn Cymreig. Mae'r gwad cobyn Cymreig o bosib yn rhai o'r rhain. Dwi'n nabod ambell i un sy'n ymgeisio. Stevie Watts, mae e yn amlwg yn anabyddus iawn i myd y cyffylau y cobiau Cymreig, ond mae e hefyd yn canolbwyntio ar y Masnach Ysgafn, sef y gystadleuaeth yma. Dwi'n meddwl, mae'r rhifannau yn cael ei rhoi allan, a dwi'n meddwl falle mae Stevie Watts sydd yn gyntaf. Stevie Watts yn dod o ochrau Llundain. Mae'r gystadleuaeth yma'n boblogaidd iawn yr ochrau Llundain yn diwedd. Mae fe, yn y brif ddinas de. Dyna le oedd gwaith fwyaf y cyffylau hyn. Glo, llath, tybach o bopeth yn dyfe. A fel o ti'n gweud, oedd gwad cyffylau Cymraeg ar dyn bwysig iawn yn yr anifeiliaid oedd yn cael ei byrnu i dynnu'r cerbyd hyn. Oedd ambell i farchnad bach yng Nghymru, wrth gwrs, ffa'r dalus o Llambed, oedd hwnna'n yn sêl fawr blynyddoedd nôl, a dyna le oedd bobl o Llundain yn dod i brynu ceffylau a bach o wad Cymraeg. A Steve Watts yn mynd ar wobr gyntaf. Odi. Bosib bod y ceffyl yma yn gobyn Cymraeg. Odi. Mae'n disgwyl fe. Mae gyda fe geffyl Brenin Gwalia, Trixie's Brenin Gwalia. Mae ddim yn edrych yn anhebyg i hwn, ond dwi'n mynd gweld yn y catalog, ond mae'n edrych yn reit debyg. Y lliw broc eto, yn goeswyn eto, gwyn ar y pen hefyd, yn draddodiadol yn gysylltiedig ar ymddangosiad Masnach Ysgafn. Ddifyr iawn. O'ch chi'n sôn am Llundain gyda fach y ddoi o'na chi. Mi oedd siop fel Harrods yn aml iawn yn defnyddio yr peder olwyn, ac y doi geffyl yn aml iawn yn cael ei gweld wedyn ni yn tynnu'r math yma. Mae nhw'n gwneud y diwrnodau hyn, fe basys un o'r echnos. O, do fe? Fos diwetha, mae dim geffylau Cymraeg weithio modd, ond os mae yna doi geffyl di a plumes mor ar eu pennau. Maen nhw still yn trafeilu ar hyd Llundain yn tynnu cerbyd Harrods. Bosib bod bwyda ceffyl yn siepach na tanwydd ar y nofil yn Llundain. Bydd yn ffastach ar traffig yn Llundain, bydd. Bach o geirch. So, Stevie Watts ydi hwn o ochrau Llundain. Felly, Stevie Watts yw'r gŵr bonheddig yma o ochrau Llundain. Gŵr bonheddig adnabyddus iawn yn y sioe yma. Cystadlu bob blwyddyn y gystadleuaeth Masnach Ysgafn. Pob cystadleuaeth gyrru mae Steve Watts ynglwm ag rhyw ffordd neu gilydd. Y ceffyl ddim yn edrych yn anhebyg i Trixie's Brenin Gwalia. Eto'r hyn wad cob Cymreig, Brenin Gwalia, teulu Rhys Ceredigion. Gyda'r cobiau Cymreig, maen nhw gyd yn mynd nôl i wad Ceredigion rhyw ffordd neu gilydd. Ond hwn yn sicr yn mynd nôl i wad Brenin Gwalia, nôl i liwe. Lle ni weld, lle ni lar yn neud o'n? Fi'n dwlu ar y geiriau general dealer. Pawb arall yn berffaith, maen nhw'n gwybod beth nhw'n gwerthu. General yw hwn, bach o scrap falle, neu rhywbeth gallai bigo lan i fynd ar gerbyd hyn.
Mae'r pictiwr yn bert fyna, maen nhw yn matcho i gilydd yn dyn nhw. Rhaid cofio hefyd, teip mawr geffil, enwedig rhai ochr Llundain, maen nhw werth lot o arian. Na nhw. Byddwn ni'n siarad fwy na tebyg dros 20,000 am rhywbeth tebyg i hyn. Odyn. Cofio blwyddyn diwethaf, fi'n cofio mae beirniadu yr turnout yn bwysig iawn, a wrth gwrs mae yna reolau i gael, a beth fi'n cofio, wrth gwrs mae rhaid i'r bobl sy'n dangos gario fel llyfr bach receipt. Gall y beddiad gofyn, dyr ei weld y lyfr di, as nag yw'r llyfr na, wel bydd e lawr y lain. Wel. Ie, wir. I gael y llun go iawn. Ie, bod e'n gwerthu, achos dyna beth maen nhw'n neud yn dyfa.